Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggún aram asó. Azkor conference fura elo, tá uggwá video dibolla somodde tani loiye, onora buzí no fariba, hotá clear gorí hísabe diya no hotá. Yai onora buzí no fare de noile hotá tani loibolla kucíc goriba. Toi conference ó hás gorí uggwá highest level or conference duniyar maze. Toi añára Rohingya sairjone hotá hoi de special óilde duniyar maze highest level or stage, zere niki duniyar maze president ókkol, minister ókkol aiyóre, ekkán dec gurare represent gorí dilla ekkán zagar maze Rohingyar history ma first time añára sairjon Rohingya hotá hoibolla mouka fai. Toi conference ibattún añára ki ki acá gorí farim, ki ki acá gorí no farim hoódde, iyanor related yar age video banai giye conference or age, onorattu abar saito mone hoódde óile onora añár page or maze goillore sai fariba, Facebook page or maze. Toi ehón conference ibar maze añára ki ki hotá hoiye, hondilla gorí hoiye de, iyanor babote onorar loi kessú share goríbolla somor. Toi hás gorí añárar message ín beci coordinated message accíl. Añára sairjon speaker de tará accílam, añára message ín coordinate goijjí, añára fúañti mocuwara gorí ore giya goijjí, hone honnanore prioritize gorim, yar fore hone honnanore prioritize gorim diyan baade beggúnore ki hoiyum hotá. Illa añára coordinate gorí ore goijjí de hísafe, hotá añárar hotágan impactful óiye, añára coordinate gorí ore giya goijjí hísafe. Toi ar añí nize ki hoiyum hoile hotá, conference ibar maze, foila cúruttu óilde añí Burmar maze zun niki añárar dhoilla oinno koum ókkole zulum hadda asé, ódde military ttu 2021 or lota. Toi yar age lota ódde haddin loi asé, ítara beggúnore ekkán message diya giye yián óilde, tuáñrare ki hoó, tuáñrare añára forai no forai, tuáñra duk fodin añára buzít farir. Karon añára yó duk ín faidde bout deri ór. Toi tuáñra loi añára loi fúañti ham gorí, Burmar maze cánti anibolla buli ore, Burmar maze insaf anibolla buli ore, híndilla ki ítarare ekkán foila cúruttu message diya giye. Tarfore aiyóre hotá hoó giye de yián óilde, duniyar leader ókkolore ar UN ore. Añára Rohingya genocide haidde yián duniyai zani faijje de ehón 8 bosór loti ói giyói, 8 bosór bec ói giyói. Aijjó Rohingyalla insaf hore, Rohingyar bisar hore, hotá yiánore dobos gorí, strong gorí hotá yián question iba gora giye. Tarfor aiyóre óilde Mog bagiye añárare ehón zulum ókkol gorédde, ínoré yó bála gorí ore highlight gora giye. Ki ki gorér maincóre hoilla hoilla hodún giya goijjé de, photo tuli tuli ore evidence sóho ítarare dahá diya giye. Yar baade arekkán interesting ciz gora giye de yián óilde ki hoile, Mog bagi ókkole ehón ítara dalal ókkol estemal gorí gorí ore, duniyaire fol banaibolla saádde, yiáno hotá ítarare cúndor gorí buzái diya giye. So that héndilla honó uggwá Mog bagir dalal ókkol zaiyóre ítarare lifoinna diyo saádde hoile, ítara ottá, ítara dalal diyan, ítara ottá hotá yián buzái diya giye cúndor gorí ore. Tarfore hotá hoó giye de yián ki hoile, Mog bagire zodi ki ítara legitimacy dedde noile, Mog bagire zodi ki ítara support goredde noile, Bormattú Rohingya hoó de yiánore furai félaibolla ekkán license dedde ítarare, endilla uggwá hoiyóre hotá hoó giye. Toi yar fore hotá hoó giye de yián óilde Rohingyare maribor ki diya foribo, maribor right diya foribo, self determination diba hoó, nizor jan basaibolla nize maron hoó diba eriya self determination, maribolla, yar baade Arkanor maze ki olla ar, international protection olla. Yián hoó giye, yar fore aiyóre hotá yián hoó giye óilde education olla buli ore, hás gorí higher education olla buli ore, yián añár example diyóre hoiyum. Endilla Bangladecor maze Rohingya maiyafuain ókkol fonná fori fare de endilla zaga asé, morotfuain kiyólla forit no fare. Ar endilla ekkán university ye morotfuaindore scholarship dede noile hono yián ekkán bodda hotá no ekkán university lla buli ore. Ar ekkán decor maze ek bosóre duwa tin dór fuain loi zargói hoile Rohingya fuain fonná foribolla no dó saibo ar. Cúndor gorí hotá yián buzái diya giye ítarare. Yar fore arekkán hotá highlight gora giye de ítarare yián ki hoile, ehón Rohingya ókkolore añára zete bisar gorí dibolla ham gorér duniyaiye, e time maze, time yiánor maze Rohingya ókkole hosto fadde, yiánoré yó protect gora foribo, yiánoré yó protection diya foribo hámaka. Yián example diya giye de hondilla gorí hoile, zen niki Malaysiar maze 4700 Rohingya asé añárar entú. Kiyór maze ítara detention center or maze. Oinno detention or baire kula asé de, detention or bútore gun. Detention or bútore maze 4700 manúic asé Malaysiar maze. Ar Indonesiar maze zun hosto fadde asé, ítara loi hoó giye, baade Indiar maze, zetará niki endilla detention or maze diyór bútore asé, tarfor even hudunore Bormar maze fathai diye abar, doriyattú bañi diyóre fathai diye hoddé onora fúinno de iya homot diya. Íno hoó giye beggúnore. Toi ehón ín abar beggúnore summary gorí ore, conclude gorí ore, so de ítarattú monot uçé yián hoó giye, last tu abicor maze uggwá slogan di daiccó. Añára Rohingya style or uggwá slogan di daiccó, zen niki añárar hotár maze direct translate gorí saidde óile hoi diyan ore, mani Arkan zindabad, Rohang zindabad, en hoiyóre uggwá slogan diyóre Rohingya style di daiccó diya. Toi ar main important hotá yián asé yián óilde, ehón añí hotá zin hoi de ín ki añáre hone lekí diye, naki ín hone cíñai diye, añí ín kengori goijjí de? Yián óilde ekkán questions. Toi question yiánor answer óilde, honikka lekí diye de no, honikka cíñai diye de no, yián óilde, añí yar age, conference or age ekkán link share goijjílam social media r maze. Yar baade ar bout maincór loiyóre interview goríyóre hotá hoó giye. Link ar interview duni milaiyóre 800 lóti maincór suggestion collect gorá giyé. 800 lóti maincór suggestion collect gorá giyé de ín beggúnore analyze goríyore, ín beggúnore articulate goríyore speech yián ready gorá giyé de. Mani ín añí hoidé no. Ín 800 manúic onora zetará suggestion diyé onora hoit faro. Onora hoiyó de ín beggún. Toi ere añí collect gorí luwar mazé hoilla gorí priority diyé hoilé bec maincé ziyán hoitó sar, yíanore golaiyé, bec maincé ziyán hoitó sar, yíanore golaiyé. Etolla añárar hotá ibá beci raw óiye. Mani ki hoó diplomatic oinno añárar maincé giya gorí dendilla mani diplomatic no, añárar ibá óile beci raw, direct. Ki hoó, ere hono diplomacy nai. Ete gorainna mari, Ruáingga mara mari de cúndor. Toi cúkuriya, ar onorar dua borkote on time cúndor gorí message beggún deliver gorí faijjí. Toi incállah ehón ekkán añára outcome dekíbolla wait gorímar, kintu ítara respond ki aiyé yián saibolla onorar loi share gorim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.